Hello friends, moi la channel te welcome back kuri di ase. Aji bi kunuba notun sai ase koile toh moi la channel ke subscribe kuri na paribi. Ena la job updates aro important notification ki olai ase, etu tu loi na ahi thakibole ase. Aro apni khan already subscribe kuri na ase koile toh channel link share kura bi na paribi. Aro para tak toh video hype kura bi na paribi koina etu bi request kuri di ase. Ami khan sob jani ase, Nagaland Public Service Commission tahan pra notification etu out kurina thakise. Alag alag post etu olai na ase, bishi bhal opportunity ekta ase. Aro kun kun ete sai ase, kunuba toh ete dikhi na thakibo koina bi hope kuri ase. Aro first time ete nidikhi na bi thakibo pare koina apni khan ke etu koi di ase. Etu pra etu la video details pabole apni khan video skip nakuri na last tak sai thakise koile toh bishi bhal hobo koina etu request kuri di ase. First te etu la number of post aro ete reservation te kiman jai ase koina etu details pra etu jani lobo. Item number 1 te di na ase, EAC la post six ena olai na ase. Etu class 1 gazetted etu ase under Department of Personnel and Administrative Reforms. Ekta post toh unreserved ase, aro tinta post toh Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro one post each reserved for BT Pochury and BT Yimkhiung or Tikhir ena dina ase. Etu la out of six post, ekta post toh person with benchmark disability of category partially deaf etu khan ke etu reserve kuri di ase. Item number 2 te etu tinta post ase, etu post toh Deputy Superintendent of Police, etu bi class 1 gazetted ase, under Home Department, Police Establishment Branch. Etu la one post reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland, aro one post each reserved for BT Chang and BT Khiamniungan ena jai ase. Aro item number 3 te ase, etu six post olai ase, etu BDO, RDO, APO, etu bi class 1 gazetted hobo under Rural Development. Aro etu la ekta post toh unreserved ase, aro tinta post toh Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro one post each reserved for BT Chakhesang and BT Phom ena di ase. Etu la out of six post, ekta post toh benchmark disability of category partially deaf etu khan ke etu reserve kuri di ase. Aro item number 4 te ase, etu ekta post hi ase, etu toh District Commandant ase, class 1 gazetted, junior grade, under Home Guards and Civil Defence and SDRF etu di ase. Etu toh reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland ena dina ase. Next item number 5 te ase, duita post ase, etu Inspector of Excise te, etu class 2 gazetted hobo under Excise and Prohibition Department. Aro etu ekta post toh unreserved ase, aro ekta post toh Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite etu reserve kuri di ase. Item number 6 te ase, etu toh Station Superintendent, etu class 2 gazetted hobo under Transport Department, reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland ena di ase. Item number 7 te ase, two posts of Assistant Regional Transport Officer General, etu class 2 gazetted ase, aro under Transport Department, etu ekta post toh reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland, aro one post reserved for BT Sumis of Kiphire ena di ase. Item number 8 te ase, etu la post toh Assistant Public Relation Officer, class 2 gazetted hobo under Information and Public Relations Department, etu unreserved ase. Aro item number 9 te ase, two posts of Assistant Research Officer, etu bi class 2 gazetted ase under Arts and Culture Department, one post each reserved for Pochury and Zeliang ena di di ase. Next item number 10 te ase, etu Secretariat Assistant, etu class 3 non gazetted ase, etu 30 post ena olai ase. Etu la toh 19 post reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland, aro three post reserved for BT Konyak, one post each reserved for BT Phom, BT Sangtam, BT Chakhesang, BT Zeliang, BT Yimchunger, Yimkhiung Tikhir, BT Chang, BT Khiamniungan, BT Sumis of Kiphire, aro out of 30 post ekta toh benchmark disability of category, etu low vision ta nimite etu reserve kuri di ase. Next item number 11 te ase, Project Assistant, etu class 3 non gazetted ase under Tribal Affairs Department, aro etu duita post thaka ekta post toh Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro ekta post toh BT Chakhesang nimite etu reserve di ase. Next item number 12 te ase, 20 post of Inspector of Industries, Economic Investigator. Etu la bi class 3 hobo, non gazetted, under Industries and Commerce Department olai ase. Etu 13 post toh Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro one post each reserved for BT Chakhesang, BT Chang, BT Khiamniungan, BT Konyak, BT Sumis of Kiphire, BT Yimkhiung Tikhir, and BT Zeliang. Aro out of 20 post ekta toh Person with benchmark disability category etu bi low vision etu ke ena reserve kurina ase. Next item number 13 te ase, ekta post ase, etu tu information assistant, class 3 non-gazetted, under Information and Public Relations Department, reserve for Yimchunger or Yimkhiung ena di ase. Item number 14 te ase, technical assistant, etu charta post ase. Etu tu class 3 non-gazetted hobo under Labour and Employment Skill Development and Entrepreneurship Department. Etu la tu duita post tu Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro ekta post each reserved for BT Zeliang and BT Yimkhiung or Tikhir ena di ase. Item number 15 te ase, ekta post ase, Social Study Instructor, Allied Instructor, class 3 non-gazetted under Labour and Employment Skill Development and Entrepreneurship Department, etu reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland ena dina ase. Aro item number 16 te ase, six post ena ase, etu tu Assistant Auditor, etu class 3 non-gazetted ase, under Treasuries and Accounts Department. Aro etu la tu tinta post tu Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro one post is reserved for BT Konyak, BT Phom and BT Sangtam. Etu six thaka major te aro ekta post tu person with benchmark disability category of partially deaf, tahan nimite etu reserve kuri di ase. Next item number 17 te ase, etu proofreader ekta post ase, etu class 3 senior grade under Nagaland District Gazetteers Unit, Art and Culture Department, reserved for Indigenous Inhabitants of Nagaland. Aro item number 18 te ase, duita post ase, etu platoon commander, sub inspector, class 3 non-gazetted under Home Guards, Civil Defence and SDRF. Aro etu ekta post tu Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro ekta post tu BT Konyak etu ke reserve kuri di ase. Item number 19 te ase, duita post ase, etu tu sub inspector hobo, class 3 non-gazetted under Home Department, Police Establishment Branch, aro ekta post tu Indigenous Inhabitants of Nagaland nimite ase, aro ekta post reserve kura tu BT Sangtam nimite etu reserve kuri di ase. Item number 20 te ase, duita post ase, etu tu assistant jailer, etu duita post olai na ase, class 3 non-gazetted hobo, under Directorate of Prisons, aro ekta post Indigenous Inhabitants of Nagaland, aro ekta post tu BT Phom nimite etu reserve kuri di ase. Next item number 21 te ase, etu item number 21 tu backlog 2021 la backlog ase. Ekta post ase, sub inspector, class 3 non-gazetted under Nagaland Lokayukta, reserved for person with benchmark disability of category dwarfism, leprosy, cured acid attack victims, Indigenous Inhabitants of Nagaland ena dina ase. Aro etu la terms and condition dina ase, etu educational qualification saise koile tu item number 1 to 21, etu tu bachelor's degree in any discipline including divinity from a recognized university ena dina ase. Etu kono hoile bi etu graduate tu hobo lage etu koi ase from any streams. Aro tahan pra bi koi ase, a candidate should be in possession of all required documents in original which must be produced as and when called for, failing which his or her candidature will be automatically rejected ena koi ase. Apni khan la etu original documents bi etu bhal para arrange kurina rakhi lobi. Anytime tahan para mangise koile tu etu produce kuribole. Aro item number etu 9 la tu koi ase tahan para etu assistant research officer etu la thaki ase. Etu la tu class 2 gazetted ase under Arts and Culture Department. Hoile bi etu la preference tu tahan para koi ase, preference will be given to candidates from any one of the following subject: history, anthropology, chemistry, geography, education, archaeology, biology ena dina ase. Etu subject loina, etu particular etu mention kurila subject loina takhan ke etu preference dibo koi ase. Aro item number 21 etu ke bi sub inspector thakise, class 3 non-gazetted under Nagaland Lokayukta. Etu la bi in the absence of PWBD candidates, the post shall be de-reserved ena dina ase, etu bi janina thakibi. Next te scale pay bi dina ase, item number 1, 2, 3 and 4 hisab te. Aro item number etu bhal para etu mention kurina ase, etu tu nakoi thakibo, bisi important bi nohoi. Age tu koi ase, minimum tu 21 years hobo lage, aro maximum tu 32 years ena koi ase. Hoile bi 5 years relaxation thakibo SC, ST candidates khan nimite koina tahan para etu bi koi di ase. Next te etu la apply kura la tu pura online te apply kura la ase. Apni khan nijor la mobile phone te para bi etu apply kuribo paribo. Hoile bi apni khan confidence nai koile tu CSC center te jaina bi etu apply kuribo paribo. Etu la date and time apni khan ke koi dibo. Etu online application form fill up kura shuru howa la tu date tu 30 October para shuru hobo koi ase. 12 noon te para etu apply kura shuru kura etu paribo. Aro last date tu till 12 November 2025, 12 noon ena dina ase. Aro apni khan ke etu shuru kurise koile tu, etu notify bi kuri dibo, kun kun etu freshers khan first time apply kurila ase. Apni khan bi etu janina thakibi. Already apply kuri thakhan tu, appear kuri thakhan tu janibo, hoile bi bishi manu thakibo, etu first time etu appear kuribo koina thakhan bi janina thakibi, pura online te apply kurila ase. Aro tahan para etu preliminary exam etu la bi dina ase, date dina ase, 13 December 2025 ena dina ase, Saturday te hobo koi ase. Aro candidates etu kun kun apply kuri ase, apni khan etu admit card bi download kuribo paribo koina ase, with effect from 6 December 2025, 12 noon ena di ase. Aro etu la syllabus nohoile alag alag etu olop details para sabo koile tu tahan la ete website te jaina bi check out kuribo paribo. Important information tu apni khan ke already share kurise, hoile bi chutu mutu thakibo pare. Etu moi koa time te etu napongja khan bishi thakibo. Para tak tu tahan la website te jaina etu check out kurise koile bi bishi bhal hobo koina apni khan ke etu koi di ase. Aro etu la koa nisna etu la syllabus bi tahan la website te already dina ase. Etu NPSC la syllabus ki ase, ki purila ase, aro scheme of the examination etu pura te dina thakibo. Apni khan tahan la website te jaina etu details tu bhal para check out kuribo paribo koina apni khan ke etu janai di ase. To aji nimite updates tu etu hi hobole ase. Next episode te private hoile bi, government hoile bi, central la hoile bi ki job vacancies olai na ase, etu tu apni khan osor te next episode te melai na ani dibo koina etu koi di ase. To aji bi koa nisna kunuba notun sai ase koile tu moi la channel ke subscribe kurina paribi. Job updates aro important notification ki ase etu loina ahi thakibole ase. Hodai nisna moi la video khushi paise koile tu likes kuribi, comments kuribi aro share kuri thaka nisna aji etu la channel link share kura bi naparibi koina etu ekta request kuri di ase.